الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat-ı müslimin, muhterem musulmanlar, Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Kehf suresiniñ 46-ncı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Mal-mülk ve oğullar, evlâtlar, dünya ayatınıñ süsüdir, dünyanı güzel yapqan şeylerdendir. Qalıcı olğan yahşı şeyler ise, Rabbiñniñ qatında em savap ceetinden daa hayırlı, em de ümüt bağlamında daa lâyıqtır. Sayğılı cemaat-ı müslimin, bu ayet-i kerimede de körgenimiz kibi, insan içün sevimli, güzel kösterilgen bu dünyadaki mal-mülkü ve evlâtları, eñ çoq insan mal-mülkten de ziyade çoqsu insanlar öz balalarını, torunlarını, nesilini seve, ondan soñra olğan balalarını, torunlarını ve torundan torunnı çoq seve. Ve buna köre de dinimiz boyunca biz aytamız, Quran-ı Kerimniñ bu sözüne köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisleri üzre, balalar, torunlar nimetlerniñ eñ sevimlisidir ve Allahu Teala tarafından bir bereketniñ simvolıdır. Yani Allahu Teala tarafından bereket, berilgen bir berekettir. Başqa taraftan, balalar bizim bu dünyada ve inşallah kelecek dünyada quvanç menbamızdır. Ki Quran-ı Kerimde, ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz evlâtlarnıñ köz aydınlığı olğanını bizge buyura. Yani bir insan ne qadar böyle er şeyni körse, o qadar degerli onıñ içün közleri olsa, o qadar da balaları da degerlidir, ya da ondan ziyade degerlidir. Ve, elbette, evlâtlarımız, olarğa berilgen terbiyege köre, amel defterimizni açıq tutacaq eyilik menbamızdır. Evlâtlarımız, balalarımız bizler içün emanettir ve oña köre de biz, bütün bizge berilgen emanetlerde, nimetlerde olğanı kibi, sınalamız. İmtian sebebidir bizim evlâtlarımız. Balalarnıñ bar olması, balalarnıñ yoq olması, balalarnıñ alları, terbiyesi ve saire, bular episi bir musulman içün imtiandır, elbet. Er bir meselede olğanı kibi, bala terbiyesinde ve balanen munasebet quruv meselesinde eñ güzel misal, eñ güzel nümüne bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Peyğamberimiz bu alemlerge rahmet olaraq endirildi, keldi, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Ve buna köre de, elbette, Peyğamberimiz eñ çoq merhamet ve şefqatnı balalarğa bere edi. Varlıqlar içinde, yani bütün bar olğan alem içinde, yaratılğanlar içinde eñ çoq Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm, balaçıqlarğa, balalarğa öz sevgisini köstere edi. Hadislerde keçkeni üzre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem balalar, balalarğa çoq diqqat ayıra edi, vaqıt ayıra edi. Olarnıñ başlarını oqşay edi, olarnı quçaqlay, öpe edi, olarnıñ qoqusını ala edi, qoqlay edi. Ve bütün bu areketleri Peyğamberimizniñ balalarğa ne qadar merhametli ve ne qadar şefqatlı olğanını köstere. Ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde böyle buyurdı, Büyüklerge ürmet, kiçiklerge merhamet köstermegen kimse bizden degildir, dey. Yani musulmanğa lâyıq büyüklerge ürmet köstermek ve ufaq olğan kimselerge, balaçıqlarğa da merhamet köstermek, olarnı acımaq ve olarnı, olarğa ağırlıq ketirmemek, olarnı qıynamamaq. Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, hadislerde keçkeni üzre, balalarğa olarnıñ qıymetli, degerli olğanlarını is ettire edi, duydura edi. Olar da bilsinler ki, degerli olğanlarını. Oña köre Peyğamberimiz vaqtını ve yerini ayıra edi, olarnen laf ete edi ve ikram etkende, meselâ, bir kimselerni sıylağanda, eñ evvelâ balalarğa bere edi bir şeylerni, bir güzel, tatlı, lezetli şeylerni, eñ evvelâ aşnı balalarğa bere edi, meselâ. Ondan da ğayrı, Peyğamberimiz yolda ketkende, balalarnen qarşılaşqanda mıtlaq balalarğa selâm bere edi. Böylece, yani, olarnıñ diqqatını özüne celp ete edi. Olarnıñ al-hatırlarını sora edi ve bazı vaqıtlarda Peyğamberimiz balalarnen laf etip şaqalaşa edi ve kimerde atta oyunlarına da qoşula edi, yani balalarnen oynay edi, em öz balalarınen, öz torunlarınen, em de başqa musulmanlarnıñ balalarınen. Sayğılı cemaat-ı müslimin, aziz müminler, biz epimiz bilemiz ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ömrü boyunda bir kimseni aqaret etmek içün böyle bir urmağan, öz şiddetini köstermegen, er vaqıt yımşaqlıqnen, güzelliknen laf etmege tırışqan ve atta insanlarğa ve hususan balalarğa ne ne şamar, yani şamar bermek bile, uf bile aytmağan, dep buyurıla hadis-i şeriflerde. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ yanında çoq yıllar qalğan Enes bin Malik aytqanına köre, On yıl devamında hızmet ettim, on yıl içinde Peyğamberimiz maña uf bile aytmadı. Nedir ki, şamar berdi ya da neçün sen böyle ayttıñ, böyle sözler bile olmağan edi. Oña köre de, Büyük kimseler de ve hususan balalar da böyle daa aciz olğanları içün bir hata işleseler ya da unutıp oyunğa dalsalar, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem olarğa uf demeden olarnı sabırnen diñley edi ve daa soñra nasiat yapa edi olarnıñ doğru areket yapmaları içün. Ve Peyğamberimiz ayrı emiyetni Qız balalarnıñ terbiyesine ve yetimlerniñ baqılmasına, öksüz balalarnıñ baqılmasına bere edi ve olarnıñ horlanmalarına aslı razı olmay edi, mümkün olğanı qadar yardım ete edi olarğa. Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellemniñ ğayreti balaçıqlardan, em öz balaları, em musulmanlarnıñ balalarından, em de bizim balalarımızdan güzel misal kösterip, bizim balalarımızdan Özüne işançlı olğan, cesaretli, imanlı, güzel ahlâqlı nesil yetiştirmek edi. Şimdi biz ne köremiz bizim cemaatımızda? Şimdiki vaqıtta bir çoq allarda balalarnıñ terbiyesi güzel berilmemey, berilmey. Yani Peyğamberimiz köstergen bu printsiplerden çoqusı vaqıtlar bizim qorantalarda biz uzaqlaşamız. Ve bir çoq qorantalarda Musulman olsun ya da musulman qorantası olmasın, materialist ve menfaatperest, potrebitelskiy böyle bir mentalitet aşlana balalarğa, böyle bir terbiye berile, buna esaslanğan terbiye berile. Ve buna köre de balalarımızğa eñ evelâ dinim, dinimizden kelgen diniy, milliy printsipler aşlanmay, degerler aşlanmay. Bizler dinimiz boyunca qıymetli olğan, bir halq olaraq qıymetli olğan şeyler bizge aşlanmay. Eñ evvelâ da bu ahlâqnen alâqalıdır. Yani biz bilemiz, musulman içün ahlâq büyük bir yerde, Allahu Tealâğa yaqınlaşmaq içün bir insan ahlâqlı olmaq kerek. Dinimiz boyunca insanlarnen munasebetlerini, Allahnen, dinimiznen munasebetini qurmaq kerek. Bunı bizge ahlâq köstere. Bir insan başqasına kin duymamaq kerek, aldatmamaq kerek, yalan aytmamaq kerek ve saire. Başqa taraftan, böyle hususlarğa emiyet berilmek kerek, temizlikniñ qaidelerine, em içimizniñ, em tışımıznıñ temiz olmasına, avret yerleriniñ qapalı olmasına diqqat ketirilmek kerek. Biz şimdi köremiz ki, dinimizge köre degil de, yani dinimiz, dinimizniñ yasaq etkeni şekilde em oğlan balalar, em qız balalar yüreler. Bundan da ğayrı, işte, qorantada bazı ana-babalar balalarınen laf etkende sögüşlerni qullanmaları mümkün ya da aralarında bir lağaplar taqması mümkün. Bular episi dinimizge köre yasaq olğan şeylerdir. Ve buna köre de, sayğılı cemaat-ı müslimin, Er bir musulman sabırlı olmaq kerek, dinimizniñ printsiplerini kütmek kerek ve öz açuvını yeñmek kerek ki, balalarına qol kötermesin. Balalarını aşalamasın, çünki bir de bir kimse açuvlanıp balasına, balasından sebep, ya da başqa bir probleması olğanı alda balasından acığını çıqara bir insan. Şu şekilde böyle yapsa, balasınıñ terbiyesi yaramay ola, balasınıñ terbiyesi zedelene, yani dinimizge köre tam olaraq şekillenmey. Ve hususan qorantada añlaşmazlıqlar olsa ve ana, baba arasında qavğalar olsa ya da baba anasına qarşı şiddet qullansa, anasına qol köterse, bu da qorantağa, balalarğa pek yaramay taraftan tesir etmekte. Ve böylece terbiye bozuqlıqları peyda olmaqta. Albuki Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Böyle buyura, İç bir baba balasına güzel terbiyeden daa qıymetli bir miras qaldırmağan, qaldırıp olamağan. Ve oña köre de er bir ana-baba balasına güzel terbiye bermek, bermege tırışmaq kerek. Güzel terbiye bermek içün de bu Peyğamberimiz köstergen printsiplerge uymaq kerek ve qorantada şiddet ya da küç qullanmamaq kerek. Çare nisbetinde mümkün olğanı qadar eñ güzel şekilde qorantasını terbiye etmege tırışmaq kerek. Sayğılı cemaat-ı müslimin, eger biz balalarımıznı kerek olğanı şekilde terbiye etmesek, olarnı başqa kimseler terbiye etecek, başqa kimseler olarğa tesir etecek. Ya dinsiz birevler kelip balamıznı dinden ayıracaq, dinden olmağan şeylerni olarğa añlatacaq, ya da sanki dinimizni bilgen bir şeyh kelir, yani aslında dinimizni yañlış añlatqan bir kimse kelir ve olarğa, balalarımıznıñ aqılına yıqıcı fikirler soqar ve daa soñra qorantada, müitte, ümmetimizde problemler yaşanacaq elbet. Böyle yañlışlıq olsa, biz terbiye bermesek, başqaları terbiye berse, vaziyetimiz em balalarnıñ, em qorantalarnıñ acınıqlı olacaq. Sayğılı cemaat-ı müslimin, buna köre de keliñiz evlâtlarımızğa mümkün olğanı qadar öz alâqamıznı, diqqatımıznı, vaqtımıznı ayırayıq, sevgi köstereyik, şefqatnen ve merhametnen yanaşayıq, balalarımızğa dinimizniñ esaslarını ögreteyik, qulluq añlayışını, yani Allahqa İbadet etmek, qulluq etmek kerek olğanını ve er bir musulman mesül olğanını añlatayıq. Yani biz cevap berecekmiz o bir dünyada, bunı balalarımızğa añlatayıq ve dinimizge, dinimizniñ qıymetlerine, Vatanğa, milletke, ana tilge olğan sevgini aşlayıq balalarımızğa. Ve eñ evelâ da Özümiz, ana-babalar olaraq ya da qartbaba, qartanalar olaraq bizler özümiz nümüne olmaq kerekmiz. Biz bularnıñ episini yerine ketirsek, balalarımız bizge baqıp bunı becerecek. Biz bunı yapmasaq, dinimizni kütmesek, balalarımız da bizge baqıp dinden uzaq olur, yani büyük nisbette. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Balalarımıznıñ em maddiy, em maneviy ihtiyaclarımıznı közeteyik, balalarımıznı camige ketireyik, balalarımızğa Quran derslerini ögreteyik, balalarımızğa dinden bir şeyler ögreteyik ki, bu güzel terbiye, inşalla, balalarımızğa berecegimiz güzel terbiye dünya ve ahiret içün eñ hayırlı sermiya olğanını, eñ hayırlı erzaq olğanını, eñ, eñ hayırlı Yüce Rabbimiz tarafından berilecek savap olaraq olğanını bileyik. Yüce Rabbimiz er birimizge qorantalarımızdan mesül olaraq balalarımıznıñ terbiyesini eñ güzel şekilde bermege nasip eylesin. Yüce Rabbimiz bizge, yaqınlarımızğa musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Vardallâhümme an hulefâ'l erba'a, Ebî Bekri ve Umere ve Uthmane ve Alî, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în ve men tebi'ahum bi ihsânin ilâ yevmi'd-dîn, ve annâ ma'ahum bi afvike ve keremike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Vahmi havzat-ad-din ve demir a'da'ad-din. وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.